Киһи олоҕор күннэтэ куттал суоһуур түгэнэ элбэх. Маныаха биһиги аттыбытыгар хоһуун, быыһыыр, араҥаччылыыр дьон баар. Быыһааччы ханнык да түгэҥҥэ киһи дьылҕатын өрүһүйэргэ, бэйэтин үлэтин үрдүк таһымҥа оҥорорго күһэллэр. Ахсынньы бүтүүтүгэр быыһааччы күнэ бэлиэтэнэр, онон бүгүн аһаҕастык ол туһунан кэпсэтэбит. Ыалдьытым Быыһыыр сулууспа регионнааҕы аэромобильнай этэрээтин анал бөлөҕүн быыһааччыта Дмитрий Корнилов. Дмитрий, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Тоҕо быыһааччы буоларга санаммыккыный уонна хаһан? Ата сүүрбэт киһилаахха туох диэн та ватсабынан тарҕана сылдьар этэ. Вакансия бар диэн служба спасенияҕа спасатель диэн. Ону бэйэм боруобалаан көрүөхпүн баҕарбытым. Киһи бэйэбэр ылынабын духовка диэн бүлэни. Дьону быыһыырга, көмөлөһөргө оннук турунаммын туохпун ыыппытым, резюмебын. Ол кэнниттэн собеседование ыҥырбыттара. Собеседованиены ааһан баран хайаабыттара. Хаҥа отряд арыллан эрэр диэбиттэрэ. Региональный отряд аэромобиль региональный аэромобильный отряд специального назначения арыллан эрэр диэбиттэрэ. Онно хүббэ киһинэн обурдуут диэн эппиттэрэ. Ээ, хөптүөн буолбута. Онтон эрийэхпит диэбиттэр, онтон эмискэ бааһыртахпына эрийэннэр барытын аастым. Медосмотрдаан бараҥҥын туохха кэл диэтилэр. Уже үөрэнэ кэл диэтилэр. Биир үөрэнээн диэтилэр. Ээ, хөп диэтим, онтон тиийэн үөрэхпит саҕаланна. Үөрэхпит саҕаланан баран с 1 апреля сүүрбэккэ сылтан үлэлии тахсыбыппыт уже. Дмитрий олох бу бэтэрээ кэлбитэ үккин дии. Сүүрбэкки сыллаахха диэн икки сыланара өттүгэр. Ол иннинэ ханна үлэлии дьылкыный? Уонна бу үлэ аҕалалларыгар дьэ туох ирдэбиллэр бааллар эбитий? Туох ирдэбилинэн эйигин талан ыллыларый? Тугунан үлэлии сылдьыбытым бэйэм үөрэҕим горнай инженербын. Алдаҥҥа ол идэбинэн үлэлии сылдьыбытым. Онно манна куоракка кэлэммин бэйэм чааһынай эмиэ үлэлиир этим. Ол кэнниттэн киирбитим. Туох ирдэбиллэри аастын? Онтон бастакы ирдэбилэттэн туох буолла? Здоровье. Здоровье үчүгэй буолуон наада. Медицинская комиссия буолла, хамыһыйан ааҕыт. Онно то физподготовка. Уже ол кэнниттэн онно бэйэлэрэ үөрэтэллэр. Уже үлэлии сылдьар дьоннор. Ол үөрэппиттэрэ кэттэн экзамен туттаран. Дмитрий этэрээтин туһунан кэпсээ, эмиэ саҥа төрүттэммит эбит. Аэромобильнай диэн. Ол аата ханнык түбэлтэлэргэ эһиги сылдьаҕытый, туох эбээһинэстээххитий? Оттон биһиэнэ бастаан отряд арылларыгар туох диэн этэ. Ол ол сүүрбэ биир сыллаах били улахан бабаһарда буолбуттар Егорнайгагин республика барыта. Ол оннукка диэн арыллыбыт отряд. Асен Сергеевич урааҕынан маннык служба спасенияҕа били угроза баар буолар түгэнигэр диэн эбии дьонно ылын отрядтарын диэн ураах таһаарбыт этэ. Оннук арыллыбыта. Ону бастакы бастакы командировкабыт эмиэ оннук этэ. Ойуу баһары барааһын этэ. Толохон командировкабыт отрядынан. Быйыл оннотон сыл түмүгүнэн дуу, эбэтэр сыл устата дуу үлэ көрдөрүүтүнэн эн өрөспүүбүлүкэ бастыҥ быыһааччыта ааты сүгэҕин. Ити талыы хайдах буоларый, күрэхтэһии курдук барар дуу, эбэтэр үлэ көрдөрүүтүнэн талаллар дуу? Онтон үлэ көрдөрүүтэ улахан фактор оонньуур, онно туох очконан диэн очко таһаараллар. Ол очкону хайдах ааҕалларый? Ол очко холобура хас киһини быһаабыккынан, туох улахан командировкаларга сылдьыбыккынан, ЧС-тга төһөллөөбүккүнэн. Мин бэйэм холобура туох буолабын? Спасатель-взрывник. Саас эди харыыга ген эстриге барыта сылдьабын өрүскэ. Өрүстэргэ. Республиканы киккен. Хас киһини быыһаатын? Оннук ааҕаҕыт да быыһааччылар бэйэҕит. Ата туох диэн буолар поисково-спасательная работа диэн баар. Дьону көрдьөөһүн били ойууга муннахтарына. Онтукабыт үксүн иди туох буолар күһүн иди сир астааһыныгар төлөдьүтэр. Оруобуна ол ыйга туохха барбытым, август ыйга Нерюнгри командировкаҕа барбытым. Биир ыйга. Онно онно уопсай үс киһини оттон ойууга кырдьаан буолан эвакуациялаабыппыт. Онно кэлин Оннук поисково-спасательнайым Алдаҥҥа буолбута. Манна куоракка хартахпытына эмискэччи эрийэннэр хасын көтөөччү эбиттэрэ. Икки киһи почти ый буолла диэн быһалаата. Балты буолбуттара. Онно били бэйэлэрин тустарынан туох да билбэт. Ханна баалларын билбэт. Сибээстэрин суох дии. Аха, ону примерно боройуоҥҥа баар буолуохтаахтар диэн онно үүтээннээхтэр диэн этэ. Ол бөртөлүөтүнэн мантан көппүппүт. Уопсай спасатель буолан. Ону көппүппүт. Көтөн бараммыт ол үүтээннэригэр тиийбитигэр хатан бааллар эбит. Ону бастаан чэ бөртөлүөт сатаан посадкалаабат диэн буолла. Туохтан били өрүстээх этэ, туулаах этэ. Горнай речкалаах этэ. Бөртөлүөт сатаан түспэт диэн буолла. Кинилэр үрэх биир өттүгэр дьыала биһи биир өттүгэр буолбут. Ону биир өттүгэр посадкалаатыбыт, үрэҕи хатыы туору хатаатыбыт, хатаан буолбатыбыт. Онтон туох диэн баар, на весу хостоохун диэн баар. Вертолет салгыҥҥа ыйанан турар, онно спасатель быанан иһиргэ түһэн бара хостуур дьону ыйанан. Онно хостуохха диэн буолла. Онтон командир бу хата опытнай түбэһэн диэхэ дуу. Кып-кыра ким маннык площадка булбута бүтээн инньэ. Онно дьонно посадкалаан икки киһини онно ыттарын Алдаҥҥа эвакуациялаабыппыт. Онтон ити түгэҥҥэ ити хайдах буоларый? Ол балыксыттар хайдах биллэрбиттэрий? Бу биһиэхэ куттал суоһуур диэн аймах эбэтэр аймахтара сүтэрдилэр дуу, эбэтэр успейдаан кинилэр иһитиннэрбиттэр дуу? Кинилэр балыктыы баралларын иннинэн икки-үс нэдиэлэнэн кэлиэхпит диэбиттэр этэ дьонноругар. Онно били кэлбэтэхтэр бу. Но ол аймахтар уже туох биһиэхэ дииллэр службаҕа. Маһааста хайыхыт диэннэр. Ол Көмөлөһөхөт диэн. Ол кэлбэтэхтэрэ буллаана чоона өрүс баранда эбэтэр туохтан хайтары тахсыбытый? Өрүс туран. Уже муһуран моторкалар аатаан барбат. Дмитрий, тесенник көрдүүр үлэ хайдах барары холобура эһи улаҕыт үлэҕит олох ураты буллаа дии. Хас биирдии бу биһиги дьиэ иһигэр үлэлиир дьон үлэтиттэн дии. Бу тыаҕа бардыгыт, хайаатыгыт, көрдүүр дьоҥҥут саастара эмиэ атын-атын буолуохтаах. Ол туһунан сырдатара. Онтон үксүн туох буолар? Үксүн хаастаах киһи мунар. Хаастаах хаастаах дьонно муналлар үксүн. Эдьи онно барыта күһүн буолар. Эдьи сир астааччылар. Сир астааччылар, тэллэйдээччилэр. О хаастаах дьонно били саахардаах им буолаллар, ону саахардаах киһи өйө буккулланар кыратык саахара тахсан. Онон мунан хаал ол үчүгэйдик билэр да иһирдэригэр. Оннук муннахтарына оттон тиийэбит аймахтар этэллэринэн. Мантан любой точкаҕа барабыт Саха сиригэр ханна да буоллун. Араас постоянно бэлэмҥэ сылдьабыт. Эттилэр Туох эһиэхэ көмөлөһөрүй? Холобура баҕар көрдүүр ыттаах иин барар буолуоххут баҕар эбэтэр туох техническэй маннык аха дрон дуу туох Онтон дуу онто хаамай көмөлөһөрбүт туох була? Дрон. Дрон ынырыгын көмөлөһөр тепловизордаах. Туохтар эмиэ бааллар. Кинолог эмиэ баар, ыттаах. Ол эмиэ бассааччы. Оннуттан хаамай туга диэн тиийэн баран информация хомуйаанова. Примерно ханнык оройуоҥҥа хаһан барбытай. Төһөнөн түгэнин биллэрэллэр оччонон үчүгэй. Хороҕор хороҕор нэдиэлэ буолан баран биирдэ этэллэр диэбит курдук. Араас онно эттэхтэринэ киһи били сылааһыгар диэбит курдук эттэххэ түгэни булар. Холобура, туох эрэ маннык баар да маннык статистика курдук холобура күҥҥэ биир киһи быһа холоон 5 километри хаамар, 10 километри хаамар, ота неделя сүппүт буллаана бачча километри барбыт буолуон хөп диэн оннук ааҕан суоттаан таһараҕыт да. Аха, примерно статистика бар. Оннук күҥҥэ киһи, муммук киһи, били ыксаабыт киһи туох 10 даҕаны километр барыан сөп. Хаастаах да буоллун, эдэр да буоллун, маннык көрбүт сирин диэки хаама турар. Ону обычно маннык туох дьа буолаллар, эргиһэ дьа буолаллар. Улахан ыымбаа маннык окружная эргиһэ дьа буолаллар. Иннилэрин диэки барбаттар. Тоҕотун оннук эбитэ буоллар, оннук сылдьаллар обычно. Онтон туох диэн этэллэр диэти киһи инник хас да кэм маннык тэйэн хааллаҕына дьонтон куота сылдьар диэн тыаһы иһиттэҕинэ куотан биэрэр, саһан биэрэр диэн ити чахчы дуу эбитэр Дьиннээх. Тоҕо оннугуй? Онтон туох диэн животный инстинкт холбоно киһиэ. Уже выживайдыы сатыыр буолар. Онно били атын дьону көрдөөрө куттана сылдьар буолар. Кыл курдук көрөр киһини. Животный инстинкт буолар. Онно эн аттынан манна хааман ааһан барыаххын. Аттыгар онно сахан олорор буолуо. Ол иһин обычно ойууга көрдьөөһүҥҥэ туох буолар? Тараахтааһын буолар. Но обычно били бэйэсиин спасатель барар. Инни поисковая спасательная работаҕа. Ону тиийэн бараннар олохтоохтортон уонна администрацияттан били көрдөһөннөр дьон ылаллар. Уонна олору руководигынан уже хаамтараллар. Ойуурга оннуттан адьырха кыыл элбэх буоллаҕа дии. Онно да түбэһиэҕэ, бөрөҕө түбэһиэхтэрин сөп. Хайдах бу дьон бэйэлэрин харыстаналлар эбитий муммут дьон? Оннук түбэлтэлэриҥ бааллар да? Оннук истибэтээм холобура. А так оттон үксүн оттон хайыылара ону истибэтэ. Саамай бу бэйэн долгуйбут, куттаммыт дьон туһугар түбэлтэҕин ахтан астаххына хаһан ханна буолбутай? Ханнык дьыл кэмигэр? Тон бу хаас дьэ намылууһуор хатырык ууга барар бу. Оруобуна хантан ыстаран кэлбитий? Бүлүүттэн дуу, Өлүөхүмэттэн дуу эстэрэн кэлбит. Оны эстэрэн кэлбити кээттэн хасыы күнү булла дии. Уже ханньана хартахпытына мискэччэ эрийэллэр. Икки чааһынан вылеттиллэр. Хөп диэтэхпит дии. Ону икки чааһынан көппүппүт. Көппүппүтүгэр хатырык баша суох дии курдук. Брат ууга олорор, оо, киһим биир уже долгуйа Дьон, дьон тыыннаах эбитэ дуу, тимирбэтилэрин диэн киһи куттанар, долгуйар. Онтон тиийэн бараммыт өрүстэрин эстэрэбит. Онно эстэрбит эстэрбитиккэттэн онно лиһдьэр уолтабыт хасыр биэскэ биһи киэһэ ол хаска биэскэ көтөн тиэн эстэрэбит. Онно биһиэ сарсыарда биэскэ эрийэннэр эмиэ иккистээн көтөөрү сылдьыбыппыт сарсыарда биэскэ. Харыы холболох буоллаҕына истэриэхпит диэн. Онно бараары тахпытына ровно эрийэннэр уубут наспаат барда диэннэ хата настроениебытын көтөҕөннөр дальше үлэлии буолбуппут. Эһиги үлэҕит дьыл кэмиттэн уратылаах дии. Сайын сылаас кэмҥэ саас сайын күһүн баһаардар саас күһүн тити уу боппуруоһа да халаан боппуруоһа туох уратылааҕа эһиги бу универсалларгыт ту эбэтэр холобура мин бу дьону көрдүүрбүн поисковикпын эһин диэн оннук Бар универсалларбыт. Любой ситуация барыта баран илиибит. Тоо мунааһын буоллун, тоо тоҥоруу буоллун, тоо улахан ДТП буоллун, техногеннай даҕаны, природнай даҕаны честно барытыгар сылдьабыт. Оннук туох даҕаны били... Улахан суол саахала буолар буллаҕына эмиэ холобура эһиэхэ тахсаллар. Барытыгар. Аны холобура быыһааччы хас даҕаны идэни билэр буолуохтаах була киһиэхэ көмө оҥорор гына. Холобура бу бастакынан эһиги быһылаан сиригэр тиийдэххитинэ бастакы медицинскэй көмөнү оҥорор кыахтааххыт да. Онно туох үөрэҕи ааһаҕытый? Оннуттан уже бэйэбитигэр туохтан бааллар специальнай үөрэхтээх дьоннор первой помощь оҥорор, кинилэр онно биһиэхэ үөрэтэллэр. Оннуттан первой помощь барыта полностью любой киһиэхэ өйө да суох ытар буоллун, илиитэ-атаҕа да тостубут буоллун, онно били туох эрэ ранениелаах да буоллун, онно барытыгар көмөлөһүөхтээхпит, онно хатыахтаахпыт. Тэ киһини олоҕун быыһыыр гына. Аны туран Дмитрий өскөтүн оттон өрөбүлүн күнүгэр түбэстэххинэ эн уже туох куттун гражданскай киһи буолар буллаан дии. Ол оннук түгэҥҥэ эн аттыгар бу туох эрэ буоллаҕына, эн бу профессиональнай көмөнү оҥорор бырааптааххын да. Спасатель нар спасатель дэнэр. Пенсия да бардаҕына алҕас үлэтин да уларытар түгэннээх буоллаҕына, любой киһи да онно буолуохтаах дии саныыбын. Хас биирдии киһи. Ону миэхэ биирдэ инник түгэн буола сылдьыбыта. Ханна буолбута? Отпускабар сылдьаммын хас сыл үһүбэ, үһүбэ киэди үһүбэ скөдөтө. Чурачтан кэлэн испитим. Трасса аһаас этэ. Кэлэн истэхпинэ. Масына икки масына бэйэлэрин кытары дытыпалаан харсыһан бара тураллар этэ. Онно ол тохтоон көмөлөһөн оттон первой помощьтан скоройга туттаран ыыппыппыт. Хуфара. Кэлин дьоно тахса сылдьыбыттара этэҥҥэ буоллулар диэннэр, тыыннаахтар диэннэр. Быыһааччы ханнык хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Быһааччы хаама үчүгэй хаачыстыбата то морально, но психологически барыта подготовлена буолуохун наада. Барытын көрөргө, оттон барытын тулуйарга холобура дибиһи командировкаларбыт ыйдаан булуон сөп. Ыйдаан бараҥҥын ойууга олорор буолуоххун сөп палааккаҕа. Онно же астанаҕын, онно же үлэлиигин, онно сылдьыаххын сөп, онно ыйым барыта бэлэм буолуоххун сөп. Аха. Кыһын да буолла, сайын да буоллун. Билигин холобура кыһын эмиэ тугу эмит буолар түгэниэ ханнар буолар буллаҕына барабыт. Аны ыксаллаах быһыыга-майгыга бу быһылааҥҥа түбэспит киһи, эмсэҕэлээбит киһи ыксаан араас алҕастары оҥорор. Ол онно оннук дьону кытта эһиги хайдах үлэлиигитий? Айманыахтарын сөп, тугу эрэ сыыһа хамсанан кэбиһиэхтэрин сөп, бэйэлэрин эчэтиэхтэрин сөп. Оннук түгэннэр кыдьыктыы оннук айманаллар дуо? Буолар. Бастакыбын инниккэ дии туохха түбэспитим. Или сатал томмутай. Первого декабря. Икки сыллааҕыта. Первого декабря. Онно мен асырды таппына. Ол эмиэ мин сменам үлэм күн этэ. Аҕыс чаас кэрийэллэр. Срочно дьоҥҥун көтөҕөн бараҥҥын бар диэн, это дьоҥҥун барыларын хомуйан бара бар диэннэр. На тиипите дьон иһин биир аймана була дьон. Ыксаабыттар бай була туох үчүгэйгэлий утуйан турбуттара бары дьиэлэрэ тоҥоллоой. Онно туох диэн биһиэхэ тугу эмиэ ааһабыт психологическая подготовканы. Дьону кытары кэстэргэ, дьону уоскутарга, киһи манна хайдах состояниелаах сылдьарын билэргэ эгин диэн. Онно же туох ньыманы туттуохтаахпын диэн. Оннук ол кэсэтэҥҥин уоскутаҕын. Онно же бэйэҥ кыайбат буоллаххына аттыгар быраастар или правоохранительнай органнар баар буолуохтарын оттон кинилэргэ туттараҕын. Бу киһини баҕаста көрүн, уоскутун, изоляциялаан ду хайаан ду диэн. Атаа күтсүн бэйэбит. Онтон бэйэҕит быыһааччылар бу эмиэ тохтоло суох сыл устата үлэлиир буллаххыт дии. Араастан биир түгэнтэн биир уустук түгэҥҥэ киирэҕит. Оннотон киһи уйулҕата мээнээх итинниги уйбат буллаҕа дии. Хайдах бэйэҕитин ону аһардаҕытый? Ким эһиэхэ көмөлөһөрүй? Онтон киһи-киһи атын атына воспринимайдыыр ону иһин биир. Ким эрэ спортунан дьарыктана кэлэн баран, ким эрэ семьятын кытары, ким эрэ айылҕаҕа тахсар, ким эрэ ханна эрэ сынньана барар. Ол иһин уже бэйэттэн тутулуктаах. Эн хайдах воспринимайдыыргыттан, ол үлэҕин, хайдах ааспытын, хайдах төһө ылайбыккыттан, төһө быстыбыккыттан. Оттон эйиэхэ туох көмөлөһөрүй? Оттон миэхэ бэйэбэр лично туха. Оттон аттыбар чугас дьонум уонна айылҕа бараатыбын. Айылҕаттан кэллэхпинэ биир айылҕаҕа тахсаатыбын. Онно таҕыстахпына манна сынньанан киирэбин. Күүс күүс ылабын, сынньанабын. Но дальше уже үлэһэ Онтон Бу эһиги үлэҕитигэр хамаанда үлэтэ диэн тугуй? Онтон хастыы киһи буолан бөлөххө дьаҕатый, хайдах бэйэ-бэйэҕитин өйүүгүтүй? Манна куорат иһигэр холобура служба спасения икки отрядтаах. Биир отряда аэромобильный отряд диэн, онно биһиэнэ региональный буолла дии, аэромобильный отряд специального назначения. Ону тэһин биир бары тэҥҥэ үлэлиибит. Ону уже били ат били туохтан тутулуктаах. Хайдах үлэ барарыттан иннигэр. Туох били вызов киирбиттэн тутулуктаах. Холобура, дьон көрдүүр буоллаҕына, икки да киһи барыан сөп, биэс да киһи барыан сөп. Онтон инник туох эрэ улахан чыыс, били природнай буоллаҕына, баран 60 да киһи барыахтарын сөп, 40 да киһи барыахтарын сөп. Үлэттэн тутулта. Онтон холобура бу Саха сиригэр үлэлиир быыһааччы оннуттан Россия атын регионнарыгар баар быыһааччылартан биһиги үлэбит ураты. диэн эн этиэххин сөп да биһиһин бир тыйыс региоҥҥа олорор буоллахпыт. Туохпутуттан Уустук дуо? Туохпутуттан ынырык тутулуктаах буолла природа бу айылҕабытыттан иин барытын ынырык тутулуктаах. Онно улахан да булла диэммит улахан эбит. Территория улахан эбит, онно туохпут климаппыт даҕаны биле ураты барыларыттан кыһыммыт ынырык тымныы, хайыммыт ынырык итии, хайыммыт ыраны олус итиитин үрдүнэ бүөмүк күйүбүт даҕаны баҕа. Ол иһин хин биир уустук дии саныыбын. Ити хоту гинэн бахтаһыртым булэбинэн. Ыйдахана таһым биир ыарахаттардаах буолар. Хирэйин олох атын, айылҕата атын, климата эмиэ атын арахсар. Дмитрий, онтон эн үлэҕэр маннык түбэлтэ буолан ылбыта дуо холобура бу быһыыр үлэҕэ бардыгыт командировкаҕа онно тиийбиккит оттон холобура барыта ту барыта түмүктэммит ким эрэ булуллубут дуу эбэтэр туох эрэ хомолтолоохтук түмүктэммит дуу оннук буоллаҕына оннук түбэлтэлэр иин тахса сылдьыбыттара дуу оннук буолар аа то буолар биир буолар ба оннук буоллаҕыттан туохтарын чугас дьонун оттон уоскутан көрөн бараҥҥын төттөрү хостуулар ырыттын бараҕан буолла эбээҕэр Холобура, бу мин хойутаатым диэн санааҕа хайдаҕый? Хойутаан хааллым. Кырата кэрдэ кэлбиппит буоллар диэн санаа киирэн эмэ тахсыбыта да биирдэмит. Оннук оннук эмиэ буолар. Тон наһаа били бэйэҕин буруйдуу сатаабаккын. Тоҕо диэтэргин по факту эн буруйу оһоххун оннук буолбутугар эн көмөлөһө кэлбит киһим бу. Ол туора буолбутугар онно көмөлөһө кэлэн баран туох баагынан үлэлээн көрдөҕүн дьэ. Туох баагын билэргинэн, көрбүккүнэн, опыккынан хайааҥҥын. Быыһааччылары хайдах талалларый? Уонна республикаҕа быыһыыр сулууспаҕа бу барыта баар дуу диэн хааччыллыы өттүнэн, техническэй мал-сал, тэрил өттүнэн, баҕар туох эрэ ханнык эрэ өттүгэр сайдыыга талаһыахха наада боло. Эн бэйэн эдэр специалист быһыытынан туох дьаһаныгыный? Тэһин би хайдыы наада. Билигин туохпут үйэбит онну били хайдыы бара турар технология барыта хайда турар. Оны иһин биир туох өттүгэр туох эрэ тиийбэт дьэ холобура техника даҕаны өттүгэр син биир боппуруоста баалла була барытыгар ол ол дроннаргар даҕаны син биир төһөнөн хаҥа төһөнөн били хайдыылаах төһөнөн били элбэх буоллаҕына үчүгэй буолла иһин биир конечно барыта баар барытынан хааччыллар служба туохпутун барытын ылаллар көмөлөһөллөр диэн. Онтон туох статистикатын ылан көрүөххэ бу эн хас сыл үлэлээбитин устата бэйэн эмиэ тон суоттанар учуоттанар былаан дии. Быһылаан элбии турар дуу, аҕыйыы турар дуу? Быһылаан биһилтан сыл арааһынай, оттон барыта бу туохпутуттан природнай туохпутуттан тутулуктаах буолла дии. Дьэ холобура хаас да буоллун, күһүн да буоллун барыта хайдах айылҕа бэйэтэ биэрэринэн барытыгар онно бэлэм сылдьыахха наада. Холобура дьэ быйыл Нам улууһа ууга барыа диэн ким да билбэт этэ. Өлүөхүмэ эмиэ барыа диэн ким да билбэт этэ. Эрдэ бабалах туохтар ону буолан хааллаҕа дии. Барыта айылҕаттан тутулта. Дмитрий баҕар бу эн хоруйдаргын истэ олорон быыһаччы буолуон баҕарар баҕалаах ыччат баара буолуо. Оннук дьон хайдах кэлэллэрий эһиэхэ? Биһиэхэ туох бу армиялаах уоннаттан среднее или высшее образованиелаах уоннаттан туохха отдел кадров Дзержинского 12-тигэр резюмеларын биэрэннэр место баар буоллаҕына кэлин били туохха киллэрэллэр базаҕа киллэрэллэр бэйэлэригэр место таҕыстаҕына били ыҥыраллар. Оннотон бу маннык уустук үлэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр эйигин ким өйүүрүй? Оттон хаама хайыыр дьонум би туох буолар төрөппүттэрим буолаллар ба. Барытыгар барытын төрөппүттэрбэр хайыыбын. Та маннык ыарахан буолбута, манныгы көрсүбүтүм диэн. Үксүн аҕабын кытары кэстим. Оннук буолбута, оннук буолбута диэн. Онно били оннук аһарын, маннык аһарын диэн этэллэр. Бу быыһааччы буолбут суолгун эн иккистээн хатылыан этэ да. Кэмсимэккин да быыһааччы буолбуккун. Кэмсимэппин. Иккистээн хатылыам этэ. Хайыллара өйдө буоллар. Эдэр да ааспыттан хатылыам этэ. Уонна кимиэхэ баҕа санааҕын этиэн этэйиттэн биир идэлээхтэргэр этиэххин сөп буолуо. Тон туох баар спасателлэрэ хака эрингиэнин барытын итигитик истинигэ ардалиибин. Бу кэлбит бырааһынньыкпытынан, 27 декабрынан День спасателя России. Оннуттан барыгытыгар иннигитигэр үчүгэй үлэни, оннуттан чыгыс буолбатын диин. Оннук Дмитрий мин илии тутуохпун баарабын. Махтал бырааһынньыккытынан уонна быһылаан аҕайыы турдун. Этэккэ болун, аныгыска эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.